Esther the Black Teacher. Ndipo ndabwera ndi update yokhuzana ndi nkhondo ya ku Iran. Paida pamwe. Tsopano deal ija asayinira. Mwina mukhala mukudabwa kuti kodi mesa tinamva kuti anasayinirana kale electronically. Update yomwe tinapanga lolemba nafenso tinali odabwa. Akunena kuti deal Donald Trump wasayinira kale electronically. Lolemba limenelo. Ndiye leronso akunenanso kuti Donald Trump wasayinira ali ku France, ali ku Europe komweko. Kusonyeza kuti ulendo yamba uja anangonena analasana sayinire. Chabwino. Ndiye ulendo uno nkhani ndi yayikulu chifukwa choti zomwe zalembedwa mu document imeneyi zatulutsidwa sopano zabwera poyera. Ndiye President Donald Trump wasayinira, President wa ku Iran akutinso wasayinira. Ndiye lachisanu lomwe lili mawa akasayinira ngati mwambo chabe kumene kukakhale Vice President JD Vance. Komano nkhani yayikulu ndionena kuti asayinira ceasefire imeneyi ya 60 days. Ndipo mmene asayiniramo ndiye kuti yayamba 60 days imeneyi. Koma tatiye ntione mkatimo. Ine ndinanena kale mmene ndimaganizira za nkhondo imeneyi. Komano deal iyi imene yatulukamo anthu ambiri adabwa. Even masapota a Donald Trump adabwa kuti zatheka bwanji kuti president wawo angasayinire deal imeneyi nkumaona ngati wawina. Chifukwa mmene zikuonekera ndizachidziwikire kuti America yapereka zinthu zambiri pamene Iran sidaperekepo zinthu. Koma mawu okha. Mwachitsanzo America akuti yachotsa blockade yake ku Strait of Hormuz. Blockade imeneyi ndi kuchingira kumene asilikali a America akhala akuchingira kuti stima za Iran zisapite kukatenga mafuta, zisatuluke ndi mafuta a Iran nthawi yonseyi. Ndipo anapweteka ndi dziko la Iran makamaka ku nkhani yopanga ndalama pogulitsa mafuta. Tidziwe kuti nkhondo itayamba mafuta anakwera mitengo. Ndi Iran imagulisabe mafuta. Ndi imakhala ngati kupanga benefit ku nkhondoyi chifukwa imagulitsa mafuta anja pa mitengo yokwera ndipo imapanga ndalama zambiri. Ndi America itazindikira zimenezi inayika blockade. Ndipo blockade imeneyi inakhawulitsa ndithu dziko la Iran chifukwa imakanika kugulitsa mafuta ake aja. Now, America yachotsa blockade imeneyi. Number 1 zimene America yapereka yachotsa blockade. Number 2, America akuti ipange unfreeze ndalama ma assets a dziko la Iran. Ndalama zimene Iran ithandizire pomanganso zinthu zimene zaonongeka pa nkhondo. Ndalama zokwana $300 billion. Ndalama zimene America yavomereza kuti Iran ipatsidwe. America yavomerezanso kuti ichotsa asilikali yake kufupi ndi dziko la Iran. Asilikali a America asakhalenso kufupi ndi dziko la Iran. America yavomeranso kuti sizalowerera internal politics za ku Iran. President Donald Trump sazapanganso zofuna kupanga influence anthu ku Iran kuti awukire kaya apange chani zimene ja America yavomereza yasayinira kuti sizipanganso. Mazitsatira zonsezi? America kuvomera kupanga zinthu zimenezi. Ndiye tibwereno kumbali ya Iran. Iran yavomereza kuti ipanga chani. Iran yavomereza kuti ilumbire kuti sizapanga zida za nuclear. Ilumbire kuti sizapanga zida za nuclear. Kusonyeza kuti Iran iyoyo ingolumbira, mawu ake angokhala ongopanga promise. Kaya apangadi zimenezo kaya sapanga koma angolumbira. Zimene Iran inapanga promise kalekale ndi nthawi ya Barack Obama. Chinanso chimene Iran ipange ndi kutsegula Strait of Hormuz. Strait of Hormuz inali yotsegula kale nkhondo isanayambe. Ndi apapa Iran yavomereza kuti ayitsegula kwa 60 days. Komano pa 60 days imene Iran ikambirana ndi dziko la Oman kuti ayambe kulipirisa ma service fees stima zodusa pa Strait of Hormuz. Monena kuti going forward Iran izilipirisa ndithu sopano stima zodusa pa Strait of Hormuz zizilipira service fee. Kusonyeza kuti mbuyo mo kudali zaulere sopano zizikhalano ndi chani ndi ma fees. Zinthu ziwiri basi kumbali ya Iran. Ndetiye nituone zimene America yalephera. Chifukwa America inali ndi plani kumayambiriro. Plani ya America inali regime change. Mukumbukire kuti adayamba kupanga attack Iran, anapanga posti pa social media Donald Trump kuuza anthu aku Iran kuti rise up, mutenge bomali. Ananena kuti tipange ma Kurdish fighters aku Iraq alowe lande bomali, achotse ulamuliro wakumene kubwere ulamuliro wa nyowani. Mukumbukire kuti ku Iran kunali anthu amene amapanga ma demonstrations
amene amaona ngati kuti America ndi Trump abwera kuzawombola kuti sopano akufuna democracy, sopano achosa ulamuliro kubwera ulamuliro wa nyowani. America zonsezo sidapange. America mabesi yake apholisidwa onse ku Middle East, palibe besi imene sinapangidwe ataki, ndipo ena asalazidwa ndithu. America yaononga mabiliyoni pa zida zimene yagwirisa ntchito kuti ipange defend maneba ake komanso izipange defend yokha. America yadaya ndege za nkhondo zimene zagwa mwangozi kapena kugwesedwa pa nkhondo imene chiyambireni. America yapanga sacrifice asilikali yake 12 amene afa akumenyana ndi dziko la Iran. Komanso asilikali 300 avulala ndithu, ena mwa iwo akhala ndi ulumali chifukwa cha nkhondo imeneyo. America inadana ndi abale ake onse aku Europe kuphatikizapo UK, Germany, France. Maubale anatha, America kuyamba kuchepesa asilikali yake ku NATO chifukwa choti maiko amenewa sanayithandize kukamenya nkhondoyo. Koma maikowa ananena kuti Donald Trump inenso mungangoyamba nkhondo musanatiuze. Nthawi zonse mukamapita ku nkhondo timakumana kaye kukambirana. Koma apapa mwangoyamba ndi Israel ife tisakudziwa. Ndi maiko aja sana joine. Chifukwa sana joine, America ubale unasokonekera. And last but not least, Israel. Israel inayamba kuona ngati nkhondo ikamatha ikhala safe. Adani ake akhala atathesedwa. Adani a Israel, Iran ili stronger and yapeza deal yabwino. Komanso Israel inapulitsidwa malo momwe simunapulitsidwepo chiyambireni, mabomba analowa. Komanso Israel ubale wake ndi America wachitidwa strain chifukwa America yasayinira kuti nkhondo ithe konsekonse, pamene Israel ili ndi adani ku Lebanon a Hezbollah. Deal imene yasayiniridwa ndi imeneyi, palibenso kuyiunikira mwina. Masapota a Donald Trump a Republican ku America ena ndithu akwiya nayo deal imeneyi. Onerani television mumva ma analysis osiyana-siyana. Amaindi abambo, Irani tu yapambana pa nkhondo ija. Ndine Nestor the Black Teacher. Mawa bwino, dzukani.